Labangso amei nelitum aphan nangkepha thek apot nanglitum aphan choro parpiklo. Pini neli pen vang raprap nelitum APHLC Secretary akehai Peter Tisso, lapen adunthu APHLC Women Committee a President akehaipi Rita Kramsapi, pen ako nelitum vangthu rapet korte Manob Kramsa, alangli Karbi Anglong East West Labour Union a President, pen apar setame nelitum dak APHLC Publicity Secretary, nelitum akorte Clearhorn Rongpiso, alangliphan setame neli kardom pajirlo. Pen ladak bangso amei along chetongdun manpeng kedo dak KPLT a captain akehai atum, lapen songthaksi UPDS pen kevang korte akehai atum, lapen ladak kachetong kachinghon neli korte, lapen ingjir, lapen bongmar mumar atum aphan aphrangsi nelitum APHLC ahin pen nangtum aphan ning angsam lapen ning arong akardom pajirlo. Non pu apor nanglitum along nelitum kevang nangkok alamthe ke lapu helo. Nelitum All Party Hills Leaders Conference pen non nelitum Autonomous State mate Hemprek mate Article 244A kapangtang ponji, kehang ponji aphansi nelitum pini ladak nangtum along chethan chimumji aphansi vanglo. Ilitum chinilo, Karbi Anglong 1986 aningkan pen labangso Autonomous State Movement nangchenglo. Penang aningkan phlikep an plengdet pen aphi setame itum Karbi Anglong lapen East Hills arat atum Article 244A mate Constitution along nangketok pidak ilitum aphan Autonomous State mate Hemprek dak nangpi-un pu ajakong nangpidet seta pini arni setame itum aphan Central Government pen, State Government pen seta itum aphan labangso Autonomous State nangpipedet pen ajoksi itum ningkan phlikep kachesong itum Autonomous State Demand Committee asong pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Demand Committee pen chenglok, KSA, KNCA, lapen kaprek kaprek asong pen dak cherapdunsi labangso Autonomous State 1986 pen dak papangchenglo. Bonsitame itum pini arni setame laso Autonomous State longledet. Lapen itum la-anchot ta kalilang, hile ke-ot asong atum setame, alangtum setame ko-anlo ne kachesong pon, alangtum habit kedo, hile pen, kaman pen, kesung pen alangtum ta chesonglo, setame alangtum ta chesong nak asonsi itum theklonglo. Pen non hejong dero elang, alangtum song throk atum setame, hile kaman pen setame alangtum nangchesong pilo. Habit haram dosi, ingphat kechek pen chenglok, arvi ar-e pen chenglok, ingsu arhang pen chenglok, alangtum ko-anlo ne kachepeduk pen ningkan ko-anlo ne nangchesong pilo. Bonta pini arni setame itum Autonomous State longledet, lapen Hemprek longledet. Lasi nelitum theklonglo, labangso Hemprek kehang abangke komane isi a-group pen, isi a-camp pen, isi a-committee pen pu kehang pen abangke labangso Autonomous State, labangso Hemprek long un-e pu nelitum chinisi non hejong December achiklo tarik 6 arni nelitum APHLC hala 1960 aningkan ahut Meghalaya government mate Meghalaya Autonomous State kelong-i labangso committee puthot nelitum papareng thusi labangso APHLC hala Rose Arjan nelitum en thusi puthot labangso asong nelitum puthot pareng pon thulo. Athe alangtum kehang ahut setame atum asong dopik, song throk, song throksi do, haladak student community ta do, pen kaprek kaprek political party seta do. Halabangso song throk throksi kacherap pen ajok, kacheto pen ajok, aning isi kedo pen ajok, Meghalaya Autonomous State 1969 aningkan alangtum longloklo. Lasi nelitum setame munthilo, lapen langdamlo, alangtum a-motive, alangtum a-aim, lapen alangtum jitu a-constitution theklong pen itum ning ingsamlo, lapen halabangso ateng pen ilitum setame hangdun lonang pusi nelitum puthot labangso kachesong mate puthot laso asong nelitum kedamtang tarik 6 December achiklo nelitum puthot labangso asong parjap ponthulo. Lasi pini nanglitum along nelitum kevang atheke lapu helo, nelitum do-an a-Karbi atum pen asong do-an atum, political party do-an atum, lapen organization do-an atum, political party sitame SAC pu sitame, CPML pu tame, Congress pu tame, BJP pu tame, social organization pen KSYC pu tame, ba KSA pu tame, ba KYF pu tame, do-an asong aphan, lapen kethe kere do-an atum sitame, ladak intellectual atum sitame, nelitum ladak ning isipet pen, isivet ase pen, isivet a-pillar pen, isivet a-platform pen, jongsi itum hangpon pulote, itum labangso autonomous state longvekji. Lasi non itum Karbi Anglong akenangsot abangke itum kachingrum helo, itum Karbi along, Karbi atum, jongsi ahok pen itum chingrum thek, lapen ahok pen itum ning isi do thek, lapen itum ase angtong ta isipet do thek pulote, itum labangso autonomous state longvekji. Lapen itum Karbi det lapu kali, bonseta Karbi Anglong along kedo-an akhei atum aphan sitame, Dimasa tame, Garo sitame, ba Naga sitame, ba Bihari sitame, ba Bengali sitame, do-an la district sengsi aphrang pen dak kedotang akhei atum jongsi ilitum alangtum aphan itum choningri pen ilitum aphan nangpa-support dun thek pulote, itum labangso autonomous state abang longvekji. Lasi nelitum akematha lahelo, lapen itum akemang lahelo, nelitum non All Party Hills Leader Conference pen kemang pon abangke do-an a-political party, do-an akhei, lapen do-an organization, do-an kethe kere, doctors punon, engineers punon, ba ini businessmen punon, NGO punon, pine club punon, setame Karbi Anglong do-an organization atum jongsi itum ilong pen adim arjap damlo pulote, isivet akemang along itum chunvekji pusi nelitum ning thedam. Laso ening kethe pensi pini arni sitame ladak nelitum kevanglo, nelitum kamatha alam, nelitum keklem ponbom alam akam nangtum aphan sitame nangpachiniji pu abangsi nelitum pini dak kevanglo. Lasi Article 244A abangke 1969 aningkan 22nd Amendment ahutsi Meghalaya atum aphan government autonomous state kipi un ahutsi ilitum aphan sitame labangso constitution abangke ilitum aphan ipidetlo. Lapen 1969 22nd Amendment Article 244A abangke Assam along kedo hini hill district pusi dak pudamlo, Twin District of Assam. Halaso abangke district hinivet, Karbi Anglong district lapen Dima Hasao district. Hinivet. Sitame non abangke itum Karbi Anglong ke hini district dokoklo. Setame Assam along kedo hill districts, non Karbi Anglong East, Karbi Anglong West, lapen Dima Hasao. La district kethom aphansi Article 244A mate labangso autonomous state abangke ilitum aphan nangpitekanglo. Lasi Article 244A ketok abangke ilitum Assam along ako isi a-state so pi un pada katoklo. Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills sitame ilitum labangso autonomous state itum long un lapen nangpi un lapen do un, lapusonsi hadak itum aphan ketok pilo. Lasi hadak itum methang legislature dopo, cabinet minister dopo, lapen MLA dopo, jo lapusonsi labangso state ta manpo, chief minister ta dopo, home minister ta dopo. Lasi labangso ilitum aphan nangkepitang 1969 ahut constitution along nangkepitang labangso article abangsi non itum ke jasemet hangponlo, lapen hangponpo, lapen chesongponpo, lapen itum palongvekji pusi itum rat aphan sitame lamchak chipitekanglo, lapen nanglitum sitame nelitum aphan nangcherapdun nangpo, labangso autonomous state kosonsi palong nangji ma pu abangke nanglitum a-support, rat a-support, mass a-support itum along isi do pulote, ladak itum dhorom chipupe pin pen, itum akhei chipupe pin pen, lapen asong sate kaprek kaprek community do, mohet neli puponlo, halatum an aphan ta pangromponsi itum labangso autonomous state abangke hang nangpo. Lahelo. Lasi non nelitum kechengsi kachesong lapu helo. Penap mate tarik 4 March arni abangke nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council, la council hini aphan sitame alangtum council pen amat alangtum session chepapass si Bill chepapass si je Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council seta non APHLC mate Forum for Autonomous State Movement, hadak labangso Forum for Autonomous State Movement along abangke non amat nelitum APHLC dolo, lapen APHLC Women Committee atum dolo, ASDC dolo, KSA ta dolo, ASDC Youth Wing ta dolo, KNCA ta dolo, lapen WKSA, Women KSA ta hadak dolo. Nelitum ladak chingrumpet pensi Forum for Autonomous State Movement pu hadak nelitum amen irponlo, lapen Forum for Autonomous Movement atum non kechengsi a-step mate angdeng keklem ponji abangke penap helo. Nelitum penap armu chingrum hadak padoji kar Diphu along, lapen laso armu chingrum kepado pen alamthe abangke lahelo, non Autonomous Council hini aphan bill kachepapass aphansi penap kechengsi angdeng itum kachesong pon padopo. Lasi penove same isi abangke Autonomous State kopilo, lapen itum kopilo keklem nangji pu alam, lapen penap a-program alamsi nangtum aphan pachiniji pusi penove ajo apor nangtum along vanglo, lapen nangtum aphan choningrilo, nanglitum same laso movement along nangkacherapdun pen, nangkachitodun pen, jakong horang nangchipidun pen, ko-or nangkepidun pen, laso Autonomous State kapelongvekji aphan nangkachesongdunji aphansi anuttin abangphutin same nelitum nangchoningri tekanglo. Lasi neli piding oilo, athe non la detlote ako isi a-meeting dolang pusi arjulonglo, lasi kethanji kedopiklang ta than oilo, neliphi atum same kethanji atum dolang, alangtum le ako puthot pethan thulonang. Ko-an apor neliphan nangpi apotsi.